the bangke lalo Bongosena Karbi Anglong arlo Karbi Anglong arlo chat kali Assam arlo anda dopen lo setami jasemet itu Karbi Anglong arlo akisung abang Bongosena pena jok ilitung kopi akisung si dojima la penon alang litung kopi ang dengsi do bomma la pen ilitung kopuson ang dengsi do nang la pen koson si ceri don mek nang jima la bangso alam aput haksi ni tum ceng pon to perang po la bangke ke ceng sialam thelo la si non het jong lo non long aberta lo non alam the alam kilo la bangke Bongosena tum Karbi Anglong lo perang pen je than bom lo ili tum ajak tum kroi lo ajak tum kroi krei lo setame non la suri hini ra inkora ke thoma ningkan nang kilut pen ke ili tum emek hini eno hini pen ta theklong dak la plon da dolo lasi labangso Bongosena atum aphan jasemet kacedan dong mate alam kaning je ver polotante APHLC song mate ninitung APHLC lapen APHLC long amai khu kai star dia kathar alangli hello ke than kapachini cheng aba khulo ladate lasi alangli hello kai kita labangso alam the kaning je lemdet lasi labangso job alangli phan komat ne tu Bongosena tu alang niphan la puson si kalili kalang alam hoy polis along kapale dam alang niphan aputhak lam hoy ki pi la hai hoy alam thedo la si la mangso lam aputhak ke klardak pen ili tum kachini dunji mate ko puson si chere dunang ji ma aputhak nili sa phan si kapathan ji phan si chuning ri la Bongosena alam newspaper Birta lolong ke klang ching ke 2000 aningkan surihini aningkan non pen ke ningkan in koira ke thom aprang le ke klang an news nang ke klang ta Agartala pen Tripura pen nang ke klang seta da Karbi Anglong alam Karbi Anglong ang bong dipu usipu Bongosena tu meeting ke do conference do si alang litum bongo bhumi ke hangji po alam haladak dolo komannya doktor po amen ta ada ke tok du hala bang sohot kipu ke bongo bhumi penyo bongo pulo te bengali pulo bhumi puga along li pulo ad ahawar adet pulo nasi bengali adet pincong ya pan da Karbi Anglong arlo du pola so nang klang la bengali adet ka pincong ita north east ke do an Assam Meghalaya, Nagaland, Mizoram, Tripura, Manipur, lapen laan lo, laan lapen ha West Bengal ta, lapen ke Bangladesh ta, lapen ke ha Andaman, Nicobar, alang lom an, pusipu la Bongali adet kapincong hilake newspaper long si dolo newspaper cutting non nili long da dola non ke nili non amat ke western nili long file along do la pen ke lan chok takali internet along da do internet nang litu mobile phone YouTube pen lo badi YouTube pen tame lang lo te thek long po lai hoi lam Google's along lang lo te thek long po la pen ke 2001 aning kan ta ko nang klang thu la ke a conference la tum conference ke do pusipu ke do ke bordongka bordongka se conference ke do Bongosena tum la pen la salam se aku chingwai tu le seta bordongka malama sorta chini dundi bang ke do ke ason ka prek amendment se ke do ko chepek lang ke la tum si deep tech pic ka Phere me mi ke la hello eli tum ki putot alam takali thang takali lage a hok alam mo poning genang kok lo paper long sinang klang lo la pen internet long ta do lo la masi ni tum than bom la pen ke itu ma phan nang ko phe ko son de la ta cho he sita Karbi Anglong masi bengulia det pincong de ji pusi puto masi itu ma bange do thek the det lo ti amasi ningje bom lo sita ka do ve tum chini ne amat arni sihat ke neli panda nang klung dun lo netum panda neli det kali netum bang kodom man gari pe nang klung dun lo pe prap pikha cinema long le police la pen hala hero tu ben
บุนดาตุมกะจิพลุงซอนดาซอนสินังเคลมแล้วลาเป็นอากุปุทอดนอนอิรุยนี่บางพรังฮัลลดับอุตรบอร์บิลลองอะไรกันเบงกอลีฮิจันเลยฮัลตุมดาบงโกเซนาตุมเบงกอลีพันเทงบรัดปุโลเนปิโลเนดีเกเทงกันเกจอกกระโดเวปุสิปุลาแกitu TV long ta thek long lo mobile phone long ta thek long lo la pe non bang crazy ne tang lu pu sia ju long se ta bang crazy ke ne bang bang ma mu me lam ke la hello bang hi ni ke se ta karbi pu si pu la pen la son tak tak si 2016 na ning kan surhini rakre throga ning kan ta bang phok ke rahini Bongosena dak disiang no di phu disiang no surrender lo ari chi room lo bang hoke brahiniang bong pen bang plige Nepali kalata aku kipu ke Bongosena seta asena tu bang plige Nepali la pen bang plige braner kep de 48 bang plige braner kep ke Karbi sai se Bengali ke nu ta ve tu de la son se nang ye plang la ama ni litum lai hue lam ning ye bong lo la pot lo ne non komat lo ne case ng pilo nelifanta non case ng pilo lage a case number ta lahilo yo to PRC number thom kebra pho pen 2023 la pen GR number ke 32 thom kebra hini pen 2022 chuni la si a case lahilo la seหลายลึกนาเป็ดกลางนิลิพันcase นาปีลาก first class judicial magistrate along si na case nan pilo dak di phu when nili pini poisa khoros nang lu suri ke thom phi ba khoros nang lu la pen ajak an ke alang nge pule he Tripura ta tribal tumhan pedoso jo ma bang ade chirai pi thiblu lage jogala jok ta chini lo non nili tum hanta nanga pe doso jo ya fansi la ke claim lo ane non nili ke baru la pula benmat arnisi suri phli kha khoros dun det ke un hai ha la ka do idwe un ede ji aja ha ki duk pi ke tune karbi tu ki duk si ong hala tu ke phoba ji un du de ji a kes ta chini dun de ji ko marloma ko piloma bostu Phere tu wara ta iplang theklo upai ve pamahala Bongosena dum ni long lele endet nun putu kok ta theklo akese nang ni long lele endet nun putu kok ta theklo ye alang ge lai lo ka Phere me la si la akese bang sita la ge judicial court along si sub judice lo pot la ge copy ma me manji ge itum puno dak la hedi la si non akes a number kipia bang ke IPC pen 294A a section pen la pen 156A 153A la pen ke 500 IPC section la si pulo la si 153 294 le lang pa prana 294 bangge kipu la ke keeping lottery office today lottery office lage nili tum APHLC lo nge lottery office ave nili ta ave nili tum lottery kam chu batai si claim lo te mahala akapre tum se claim nili le claim kali se ta lage ni tum APHLC ben de claim lo matla bange apotas successful kali det lo hala bange la lo hok lo la pen ison bange lage 253A po bange lage munit tum phan riot ka pe doya phan ka pa chok ka pe theng ka pe claim ya phan lam ka ningje son ka ni ye ani ka pi thi lam ka ningje pusi pu nili tum matharam tha Karbi Anglong li si nang thi lo amat ili si hala nang thi to ma ja ni ka pi thi pu thuro ni alam mangi ili tum se ning thi nang ma hala nang thi to ja ning thi thuro ma ge ye ka ya plan do bang lalu la sita tutun klip nai oh dah kalang nang thi sita ini nga wrong tu bare nang ipule ya la tena anda ke la pen 500 bangge punishment for defamation anong ka pijuno bang pa kuyo la lo hala nang thi du na ra da bangge anong jume tu la pulo ni tum la long le bang nang thi ana man ni tum abang e phobat to bang si anong ki juno tu kuyo je plan tu da bangge
la non a kes ke pia bang ko mat na ni ki pia bang ni tum chini ne lang sita la non i rui rui niang bong chini ke gi la hai lo alama bang ke Bongosena alam putak mupen than lo la si non bang ke la Bongosena atum benta mupen isonsoni Tripura lo ngapisum alam ta sarthan lo la si non ta la son akisung pen yung si kaciri dun jeep lo tangte ilitum dak Karbi Anglong arar tum kopuson si keklang nang po la so alam the thi hek pen than pon di masa ni ligama tha ilitum ke sik schedule along schedule ange ilitum tribal areas pulo gadi tribal areas pulo ange tribal ke kumma tumma labang iligini yenang koklo lale Phere thurong te itu sik schedule da itu mana pi ale abidet po ange tribal komat ma puninge lote tribal kali itu be komat lo la ta ku ni itu nang kok peklar nang kok lo gadi ange non la kes ne pi atenge tribal kali komat lo po bang ninje nang ni po ya da ro bang han nang ni puseta ilige la sik schedule aron itu han jakong nang pi lo gadi jakong itu manang pi ado constitution pensi la si itu maga ninge bom nang po pete chini ne de ji bangge la si non daga chini ne si hala bang hini etum ke Bongosena si aku dun thurong le lo kente ane sarta Bongosena ata jula ye sarman isi ka jui bulang la lo je Bongosena pu la bang so long no tribal tumdat keduma mana non tribal ma bang so lama putak matlak ni lantan te kimasa neli kamat hadi la masih kesumana tum la Bongosena puamet ye po sitami ili tum Karbi tum ta la Bongosena long sitami kesumana tum la person puisa ke nangia hupen la panso la ne pu la bangso duty ke tonton la puton poda pipi la toma ase hala tum bange ini tum Bongosena atum tong ili to aphan mane bini nangkera itu mah mati ili tum si kuson si la bangso Bongosena atum ili to phanang ko varji mah mate ili tum kado we tribal tum da tudun dong la su Bongosena lo aso lam putakon ngi klata tu surihini rakre trop aningkan ari ke cirung atu nanga thana tengke Bongosena long ke jat akhaita dodun long jat akhaita dodun long atima sena pugadi sena pulake sena mane army military po bangali military pulo telake uniform do po hile do po jatto ba ron se dan tu midang la sena po to mage ron le hile pe lage se dan ba jigali la to mage ki pudam ke hala dictionary long ke tok ta do hadi muluk atu hadi for example ankang ciratum omat suri ankang ciratum wang pak hadi lata henal mane lata army pule pudete an army of hungry people hadi kume la boyo an army of hungry people and aku an army of ants mane miso an army of ants omat miso wang pak jadi lata army pupudet nah ben for example hala pijo andom go adilung ke wang lata an army of bees puta pumi la boy la si army pulote sena pulote lada ke mongali ta do po komia ta do si adilong no oro ta do Karbi ta do naga ta do kasi ta do Adivasi tado di masa tado itu gitu. Nah, hele tado nang di kala normal people itu mah normal itu long lekan kiri ko dai kan kiri long itu long le no mati non pini ko na enjoy kan long long ke besen masih dunde lagi. Ini ne dia lo hala Bongosena tu abinong ke hala Bongosena akhirnya tu orang bangke kupiya berarti lah Bongosena kepincong rumah lah sini ni dia ramai ini tu memilih kita itu ada si kibir nama kibir pun di bangke banglo amat kita halah nama kibir pun ke banglo tu lo dunia
pan na jumlah tu Bongosena kopi mati boleh pan non ansip nak karju tulang. Bongosena alam lalu start ini speak ni lapen ini tu cepat jok unangi lamang so Bongosena pen kasi non pining we bangke Bongosena alam the bangke lunch lo arni ka pregi tum cethan unang la ka chini nia son do pigla lasi non adun thu alam the bangke pining we ka ching ki cethan i bangke thi hek ji posi prap jin jin pen tum ke than pon kan tung bangke non adun chuang de la di apran isi ulang muhet pan ninge lo sita la ke case alam pina ho jo la so case ke ko mas ke chok che ma ke la ke nitum pu la ke sub judice pulo court along si la ke inside po la se non la ilitum pindeng sumpot ke phir ke thak alam the abang isi ar sikrung nang nak lo ar sikrung nang nak kali ar sikrung chenam lo athema ilitum methang ajutan jubat pen a culture pen a traditional pen langdam pulo tante ilitum kachipindeng aperi ke phir ke thak along abang ke ilitum ke ong dung udam elo pulo tante phan pharong bong pen phan ingkoi anta ilitum emethang abang ke kachison se ke cepador oni dat ason nang nak lo lasi Karbi Anglong a MP lo arong sopi dipu arong sopi pen langdam pusitame emethang aperi Karbi aperi ke ilitum kece ke be a khailong si ke namdam nangkok titi lasi ko puson lo ma ko pia por lo ma la pen ko pisi klem nang ji ma la solam the non sar pen ithithini than pon po si joning rila la solam mangge ilitum terang sahu seta puthegi setan nili pinyamata Karbi apini pekok bankok la pen jarong pini nam lo ama thala nang than lo Karbi atum adukan long ador pesu pik busi bada bangke kalang sa pesu pik la pen ahut pen ke ador la puan hello pu akis su ador udun po nami te namno pusi pudun turong titik pulasi nili amat la ke jor ta thek thedat lang itum oche ke nam ji atum hange nam ne te damnon pu ke kang check tu nak lo ma didi abin nong ke ko puson si kapin nam det jima la bang si ke claim nei mati salesmanship puladi salesmanship a quality bang itum avidat lang ra kom lo eson bang la lo la pen eson bang kaman thai la pulo api ni api ko api anta machine pen si ke thak aport hedi la son sai se nang na itum Karbi atum ke thak ke dulu ne avilo ne nili no anda aprang ke do itum da rong ni hang behem sort thak pik hedi se behem sort puali sor ge ko pilo ne se ta bepi usi halo so nong ge thak ningkan ing koi ra pho ba aprang ay non hala thi muchot si nang hi aman non mang ala ta ave thu det lo ni pilo ni lo pu yo ge plan aman api ke Karbi api ke thak ke ha bang dum devi atum si thak thurong la punang nakar ko la se hogalam lo Karbi atum ta nili ke thekdam long ateng nili jongjung ke thekdam long pro tante ke thak thedet la pu ke kali Karbi atum ta thak ke thak lo penangan atum thak setame alang litum ari pensi ke thak la pen therang setame non latum mabang poson ma pu po pa improve thek thela aprang ko puson ma kachibur la puson se chibur bom la la si halaso ke thak bangke apor en hoy apor penangan apor nang ko piti la so posi ke thak se tame pa ong ni a product sa bangke kamoi de se la pen i sialam the ke thedung lam the bangke ke thak chi hum oi de non bangke aprang ke Karbi atum adon tinta arloso atum so arlo tum yong si dolo plotante asupi atum yong si dolo plotante anu tinta ki phir ke thaka bangke ke thek
kenang solo la bangke ka prele thek thek pusi tame ki phir ke thaka bangke sorlo tum aju tang lo pusi Karbi atum ke aron pinchong de setame non na bangke la Karbi atum angbong phan pharong bong pen phaning koi atum si therang bangke thak thek cholo ke phir ke thak bangke ka prele atum anke thek thek de la nili ko an maka chardam la bang solam the bangke la pen nili isialam ka pangbardam kan tung bangke boro tum bangke hala athera hala tum ke kachibur ke thathe lason Karbi tum ki pu kor atherang pu kor pu ke jasmen landam lo pelotan te Karbi lam kali de lason he kol lasi lapu ihin ponfit lapu ingikang ang song ke tha di labang so atherang ke prabjin hala bangke labang ahut pen ni ta la Rikong pe ne bangke plane ape ke thak thek henili da prap ogali sita me pu asap su thak thek sami hala bangke prap chat la pu ka chibur pen an par tek la prap chat amasi non ilitum my meeting along ke dam pusita me poho ka charwa pusita ilitum ke ha angtan pen bangke che ke be tum ke thak apu si ka ilitum aman ka chipi sita me di masalah pen boro atum Phere ye bangke lapuson mesin pen ke thak angtan pen apoho bang nang arwak lepin lah mela no pusame alang itum ari pen ke thak apoho si charwak lab lah lason flotan te mesen lasi lason kopuson si itum charli dun thegi ma mate unji ma one ma la solam the bang si sarpen klar muchot ke thanji phansi Juning rila lapen terang samuta pinya biji dulang lo tante alang lita ne la lo na lang li non rompisar kanije teng lo de non iram tangan ni an mangke litum la banso terang lo bangke pinangan sor lo tum ahina na kapa phi hup si thek non ande thek ka thek long bang arche si solama puta ka bangke ilitum akai sarpen tami ilitum klada binangan thalo pamu sarda ni jelo je ilitum long la kulata chupidun tami ilitum pi mate mapla tami mate Karbi choy tami pransi ke ador pasu je tapuson si Ujate tipo ili tu bangke metanga kula long iti dam desi o kona so mate Bongosena ule pude da nyone lo tami banga so long si ili tumke hala tumolong bang business mate ili tum ki da ili mane kang sampen mate ke pai pen si ili to pan na puson si nang bai pom si ili tuma atang tam ha ke alang itum la pirienta ili tum apian da alang itum along si dum nagwa mana alang tum long ator pakom chen mas ili tum hala tum long dam nagiti nasila so lama puta ka bangke ili tum ku people sila son ini ador ini mithanga dim chenam de te si hor ka packaging mong dam det ma lo tang te la ili tum long ka chior ka cholang ahina napke ili tum Ithek bang kom som la pa phi hoblang pa son si thek long si la so lama puta pang ke ilitum sa be tami klar da galam ke ilitum than kon jis tami la lang li phan si aku nili ben bang ke aku apor pi thude lo sa phan si la pang so lam puta pang ke nili ke chini dam abangela itum tribe atum ke dup ta dup o po jo aku aning ka tangho ko son du business ke aning tangho nu ke di business ke aning dinglen nangi kai da ing ni lu nangi la be man di dukan le ing pu sita kang pu nangi abinong ke bayiner kep ing pu nangi arona tengke sita bang akhai tum ke che tu nge ba bayiner kep li bayi trop bayi posi ing pu de mangi di athema thul pen
Pini sa pini junji pupu abede pon yang men nam nangi ya punya. La siang hala ko malo kang pu ka praba dukan hala si nam nangi mati nam nang kok ti mati di la si aku arni kang samta pak thak lo arona tenge bayi troxira minute klikebra pos ingkir nangi dukan. Nona bang lar lo rakom lo. Setan non itu teklong kecil tu madukan ke ajo bayi Kristian ta impuang kalima lang di dak di puta setan itu karbi itu mangke trok kalilo hotel da bang bayi ke thom sikam kirtu aja hotel ke lapen dukanan ta bayi troksi malonge kang kirtu sige ong tu le itu mangke lapo ya an par ke hala oki Phere tu motel ka ajo ta jora rekom karbi itu lasi nek awak kacini dah mangke dukan pula ta ingpu ver nangi unante jo Phere ta ingpu nangi apa ke claim nangi bangke lalo isan ke lapen men long vuk nangi pu mathamat ador ka peso po bangke la bangke chok chair kom abos tu do onan po muni tu nang papin nam o nangi po bangsi kabor ing nangi kai kita pu pele te itu ma dukan ke reng thek thela lapen lalo ke jorana thyo bangke kita hala kita abang deh aprang anda karbi dum da kita take opula hala ko pumajong hala ke ser dihun po alaman da dolo ande non ke pia posili tum ke thak ki Phere ke thak akam take thede anke la pulelo de handloom and textile department da do ke hodi handloom and textile department do lapen INGO da do thulang mene la do mongpong INGO da do thulang ante ko pia posila karbi atum lapen karbi det kali inglong ara atum pan pe ka pe thak wara dia kam pia pot claim thek thede council pen pia pot claim thek thede department tu pia pot claim thek thede la sili tum pudam ingtung teseta pudam nang kok athe mahala tum ari deng si do ko mati di loan ta do la subsidy ta do ni ga chinia tengke la pen grant in 8p ni an ta do lai hoi phat la pe ke thakia phat scheme do o ason a scheme ande hala so a scheme pe posi implement me de akun ni ma tha thu non ke tha anda banga khe dum si pe ke tha kam da claim to add lagadi ande council pen la 6 schedule of thing claim ke dia nama scheme la pen grant pupine ni anta ke chia dum hanong pitu add loma ka pe tha ka kam ande non karbi dum thak the de logente thak the de pule pusi tamni logente aru ke thak ahok lo hala karbi dum karbi de lo karbi naga tum atherang ahok tema bang naga tung smart pi ko arni sini ni thak de ti la pini da karbi naga pini ke niliamata thegronolo nelite pi naga po jo pe thak pi ala nelite pi da bang arni sini ni po pak pe tang de ti he ki bi la bu ye seta itum bang la po smart kali de la sin smartness kape profita charlie nang ji la pen isona bang ke itum hala so traditional aprang ben ke dover atherang la bang tapi donang seta la aparta hala fly shuttle pu he fly shuttle pulo la ohomia dengan tato hal pu hadi tato hal pu tadu la pen hala decoration ke seramia pan ameng amen ko pibang mayong neli chete ni de lo ang song thip chom ti he lai hui itum claim dun de te non ke itum atherang la pen itum apige arlo so tum jong hele ar je mera ching thang tu wai phak seta apige ki otang ke bang ke che tum ki otang ape sili la puli alam bang ke che tum ki otang ape si itum apo ta ji phung dun po pin so tum ta arlo so tum ta pang e ipo la po bang la no ye che plang e là cái chết rác chúng mình làm lo cái thay là gì thọ cầm tôi là nó là pin đi là pulo neli suriner kep pin ya khoros là peri cái nam da arlo somar peri cái nam dam lok pini angel suriner kep ta neli kenja tuma adukal sini nam nam kok lo ke pini damin tumulo hala karbi itu undukan dah ada ka adorso tu pik angjang benang tan ada ka nam dun e pun itu gidu tung ke puyo
lagi kelar dalam la pansu na bachini jackpot jurulo sar te ni le question alam nar jitulang te non la kheti apolo la so kheti apolo pamupen nangi pinpurang nang no je ilitum kular la han ke jor amuka la so han apo muka ke alang itum paikari chon en ben ali kwansi dojima pen amithang claim vit la bangso ari hong ni cho claim vit la bangso ahan ke tiyo la bangso aputhak alang itum la bangso ke bang long paikari cho en chosi ilitum long la kula chu bidun dun la se la so kula atumalong la ti bidun pen alang itum ali ke long jima mate ka mana ali gitu ke ong ke jima pen akula jitu ni ki methang ari hong ni chuklem lo labang so non khetia polo non ari polo la so kheti lam ke ar nangar junang ko la sa labang so lama pot bang langi in pen la han ke jora tuma alama anbang nangi klada pen pachini ta bang so ala encore bang papi pusin na ya alam mo penta kajekan na pi bang pi jelang bodi pi ke tha bang pi ke tha alam the bang la lo ki jut sila la pe alam the bang ke morning ka pe tham suna stami semet ki pugang tung alam the bang la lo ilitum bang adet pen ilitum maju tang jubat nang kelang aphan wang turis tung tawang la pe na son ka prek arleng ke the tung tawang hexer ke thekere tumta wang titi halatum ke wang ahuta ilitum men ke tong hut lo tangte la ili mithang iri karbi atum che som se lor ke phir ke thak lor a peri pen aman pidun un edet tong thekere long thai be lo tangte ilitum men hi chi long si nam dam lok titi la nam dam lok po alang ilitum phan amana peng idun po bangge chi ne da po se che hok he se tame alang litum ta la so peri hem che ponji che lang dami lang lo tante a quality bangge la bangge meme thema bang ha kon ande si ke thak mesin men si thak su thak kram pina la lo tante ilitum a phan bangge ke klani bangge angthek ke klani bangge karbi atum apin deng sumpot bangge la pu helo la pusi klang nam rong pui di sa me o edet pusi klang rong me o edet pusi klang rong po la se abuda che san phun ji jong phun ji pe ne hi kek lit ji hi ding yong la pason la se i me thang ke thak ve ka pe ri pen non lang dam lo tan te di masa tum at least mesen la lang litum mesin pen la son bang ke che ke be tum ke thak pe ri pen alang litum aman che pi thek don long lang Kasi alang litum apiri ke mesen pusi klang po. Lapen boro tum se tame aprang ke hala tum ta masin pen ke thak ke che ke be tum ang tan pen wan jai lo amat. Alang litum Jepang tang thu kring amat khang thu thip lo phi bang ke. Non bang ke mesen. La si ili tum ta la puson yang si claim tum pun poson ke emithang cepador plup je phan si bor inang ji la lo. Da salam nili mo pen morning ye puman ye de nili kokrojar DC ke do hot hadi halada boru tum pe ke thak lok sarpimar dum do ma je sarpimar okarja tu halatum a group do amar halatum ka demand hadi ke hang la ko hello ya la machine pen ke thak a pe kokrojar nang pa pe jorlong le de nai tu amar la support hadi ke claim lo amala boru amet atum amet hang ke tha appear di si he papi jor long chot la pura anda claim lo non a pita claim lo meni sita ne li disi ke do non a pita ne li disi ke do hut la son ke plang la la de eson ke la si dakta la karbi ke tha atum karbi peri ke tha atum chelang petra baka pa chelang ita ko mani claim do nang po rap do nang ko bo pacelang ra alang litum lason ka demand hala kopi mayong te English pen ipu lason
isi amark silam det pon ke kapre ke dem bape thak long le det dia di kopi mayong le ni sete ni det lo la salam GI tech kopi GI tech piloma do ha di la so alam do la so alam la lo la ben iga hala peri kitab ke le kopi mayong te bang copyright pe di copyright của son này đi, pa pedokok thì hay, right pedokok thì đi, là son aku pilih son lam thì đó là English pen, hala son vi det unlo te misenji, kad du ko be male bupi sita là Karbi traditional, pini pekok, là pen ke poho, là pen ke van kok, là pen ke choi hong thot, là ana bang ke isi bang akhai tum pa pe thak long le det Karbi tum si Karbi ba Anglong arat tum si thak chot nang ji di la son system document a law do ke la so a law ting pen claim that no te mesen ji seta claim tu de no Karbi tum si thak tu the det le lo te la ta ko luk san ru po ka pe ke son bang la le de e son bang ke bisaralam pelu pen si ne tum pelu ke ka chilim ti pelim lo la pelim la pen ke sok ke roi hon mang tum ta la hello pelu hello akel lo an ke aprang pen hala itum atherang ke bihe kama thadi ang bong si ka pachichu do kok ti di amala bang intang oi ti di pelim bo se ta la ke intang oi ti i oi da ti la bang ke ante aku cita ti tu he la bang put polo ne pilunya na kiding ba put trok ne piana da itu ma non hut paling along e dordela put troxy ba trok ra chi tim an ne put troxy na yo kiding e la ben ajam da thimu chot na la pu yo la si an ga ja tum pulo la ke tradition aport la ke lar nang ni pul hedi setan ne li gama tha hala tradition ke lar nang ni ta pedona seta modify that lo te hedi ke Jordan nang tu mucot jilan, ke Jordan mucot jilan, akhirnya development pula te ke lar ke do vek lo mati di, berarti ke jata development pula te lar vek pula ke teklo, develop poma la kai kiaten po aning tu cot pula te la ke develop ke leader lo kende, pang tu mucot na lang pula ke develop po ilo kende, ba ajam hibi kapot pe the mucot alon pe do mucot ang bong la ke join ta papa vede la pedi la son la te mesenji pusi neli mata pelu neli la solam ma teman itu ke sok ke roi mantung in hot pik pik po jo prang agut la si la so abang ni ning do pe mi la pen la pelu lo la pen akaprek ape sita la putak tak lo itum la ke ne mata therang mang ke lar le tik lo bon anta therang no na bang ke ala bang tu mason pu ko la therang thak dun lo ka la pe kok pini ke thak seta seleng ke thak ta hala pen si thak bom la pen rikong ai hui ke thak la se ni lita hot pen ke prang penangan hot ke thak dun la pen la pu ka chiburo therang ka di simple la bang ke hala se ran thek seta me non bang te ne de ne pini clan mo ide ra pa hedi la se eme thanga pe adi aphan ka paching thurji la pen man ka piji pulo tang te mo pen itum ka than tang anson nilitum amata klemu nelang bang phan pudunaret pulason ang naksita me kado ko eta bor irap pe son te la bang ke me senpo la la kala la si non mo pen sonia lam the bang ke dam ne lo non mo pen terang sa mo ta ning je lo katiki abang itum sai katiki abang ke langdamel lo pulo tangte ilitum akhei abang kaselet punang kok pote majo phiong batong kaselet aphai ba boyo katiki ana thubang ne ta ason ka prega bang ke klem lo mane sitame katiki abang ke phiong chi hung heong la puson nang klang bom lo la si labang so kachi hung hedet katiki ana kapang we krangongong ajo asontin a hormu hortar itum ke na long ke nang so kai ke arnivan ke nang so a hormu ta ilitum chepador ne dal la pen halapang pudam le thor li lo banga khayatum along pen silitum
kai ke ta ke chu ke ju na phan ta hla tum long pen si chiki na kok lo la si ili tum katiki abang ke ha ke cheng pen ta katiki pen lok si ili tum ke chu ke ju lo la pen ke reng i lo se ta me pinier ni bang ke ili tum tiki pa me me de la son la si katiki pa me me de la jok han ke chu ke ju na son among ta ke long sum krong lo la si tiki nan ji walam pheban sarahin pensi rara phan pachini kon nili la solam ke patai pu lo public meeting long ta ni ye lo munit ke adet ke cerai hi pulatan te sai ka tiki pen la pen beha be par pen la son ni helo dei ingra satum wang lo India Burma anda Pakistan anda nang cerai tip lo la pen hala tum business beha be par pen si nang cerai la pen ke katiki pen sa bagan po anak ke the la tum katiki la pen hala aro indigo non ke itu ke duri pu bostu do mati di duri Karbi Anglong non se te ni thuat po ne bin ni ga rong na non ke thek thulok le lo ni tu ma he mati kupta prang do non ke rong da ve thu det lo aprang ke duri o rik prok po angela so duri arvo si aki ik la pen aki lir akalar ka selam titi la pen isia bange sibuk pu ke la karikan sada duri baga arong non duri ta tiki ke sibu ta tiki ke sibu bange pen along keklang lang non ta seta deda la bange la ta tiki nang ji ilitu akalar ke la ke pedo olo de itum Karbi atum det kali along ka prek atum nang nam pola ke adet ka prek ben nang nam yi lagi non covid le nang nam bare son covid ta ke choji phan nok kali pu bodila covid ni akalar phan ta pu bola andel of son da taxi duri la pen sibu da tiki olo de mesenji la pen itum non ke chubo barata tiki par pelo chupo bara chubiu la pen sok sua jo ha ke tek lok le lo non ke la si sok sua jo ha ta tiki nang ji la pen itum malu buta tek lok le den lo non ke malu ta tiki o nang ji la pen hanjang melen ta tiki o nang ji la pen theng the ta tiki o nang ji la pen bong hom ta tiki o nang ji thoi the bong hom ai go ya ta chu bok tu ke non ta tiki bom lang de ma ako jong si chu bok ke non ke yok ka ke chu ke ki hum thu lo par la bang ke itum dak non ke neli ke business amune kali de pon neli ke secrecy bi tum te la bang ke la se anun ka pre tum chu bok nam ora dak isia dukan di phu bilote dak nang nam ye che thok toy ko la bang ke chu bok ake er bang nang ila ta ake er non ke aprang ke an ke lok pus ki chi hum he non ke bang ake se ke che atum ake the ke che atum ke an ke er an ki ik sigiri tu bodi a paket isi kilo isi ka trop sike paroimi po anador ka je plan la si chubok ake er bang ke la pen sok su ake er la pen ke hala sok su joha la pen ke chubok abara la hu tu ke ilitum tiki onang yi la hello ni li ka choningri la pen non thong kang ko ke reng relang body non amat ke non april lo te nang reng po non pining bang ke arweda nang jang su da prap tu olo munitum rita make thulong le den lo ni ko son lo ni la si la apran ben itum non ke climate change palam do po jo climate apran ke itum thang rit lang pulo there mam te pulo jang mi meri pulo yang mia ciklusi be ke ilang nang bang arwi nang yang tu erlu theria ciklusi la puyonan ke la sihala la climate ta ka che lar lo po botor ta ka che lar lo po la so botor ka che lar along si ilita ka tiki ta che lar dun nang ji le son bang ke di la pen ka tiki to ke non di phu mata ti kup be the long le pang jai hap do pik ke plangan che krong ke the ke che krong ma ta sapta ta intum ti la pudadu seta bang hami zoram ke IAS officer ake the dum da office pen bang po bang men me pen ilok po pen barak pine ilok po bang ha kheti ke claim athai leng phit ti mizoram ke la pen chuma dum da
khasi tum dal po thak thak lo ke claim la si hala tum ni ke thek ja ke Karbi tum ko pilo ke thek the da ya kam ke tum je tum thek ne America Punjab Britain Russia la pen Europe China ande la ke la sok katiki pi ne hala sok tipli la pen sok binom katiki theng the katiki la pen lok si bang ke plan hala da nelitum America ke do ho theklong lo I la anglong hom la nelitum Sioux Falls pen ke dam ha Mississippi alang roi han 294 miles abang kilometer bang li 294 miles akah look ante po masih RV ta theng thi sai sel la pen nang litum dam tha itu ke theng thi ke chuba therak bodi America ke ange chulo pulo tang te theng thi la Karbi tu pu bati pe di harlung hai panma ke ota tai ka via harlung la pen theng thi ki up nang bidun ko hi America ta la pulo Israel ta la pulo na dum dam tha Israel Galilee dam non Galilee nili tu Saint Peter's Fish ke chodam ho Galilee ada restaurant do hada ni tu Saint Peter's Fish chodam lo hada sebota theng theki up se son harlum se nang bidu ni tu kado ida chonai la chu se ti ingran te jigante la ta anu ke itu ke terak po chodam de la de jeplang melon de kang chir po boyi kali theng the chomesen sai ka tiki abang ke nang sot la lo ahok alam lo sai bang ke nilita tiki o la pen Karbi tum pudamen lo tangte phan pharong bong pen phan ke patum si tiki thek the pusta thek the choji sta men la ake ong pi tum ke sai tiki ke thek Karbi tum ke seta me non bang ke tiki o ere solam si ke thamda kasi katiki ke ha pusar pisarani pen tali tum kembo mo posi non ta tiki thunagi la solama bangla pupetang te litum non bang ke han anta litum methang ahan je cholong le bang ahan si chodunang bomlo la sopena job ilitum kaching thura wa saita ilitum sungi krun lo athema ason tin ahormu da ilitum tangka pen ke nam nan ilitum kachun jorlong ahormu ave la sopon lo la si ilitum abotor nang kili lo plotan te ko pi roi ko pia chiklo hutsi ko puson katiki si ke mema la bang ke ilitum Charlie du nang ko aprang men tai ilitum ke thek tang lo seta me la an so se scientifically ilitum products abang ke paong chot je phan ma ke ilitum la bang ke Charlie vek nang ko pe lo plotan te ilitum kiduga na thu apiong damong nang na ilitum arideng non crisis pu si English man ke pu hedi crisis o sono athema ilitum hala hai hui aprang pen ke claim bom asai amo bang ilitum panung ku ga pot hala hai no si ilitum che claim tu pambe thu mu chot lo tangte ilitum kaching thu rabar saita hala dak pensi ilitum aja kom che lomji la si katiki abang ilitum kaduk ko eta aprang men ilitum tham bom lo lam pen le kan inje chot puta kali sai katiki abang ke la bang ke nili kache pinda puta kali thang da kali sai katiki da the la pen tiki bok la som ha taksi kaduk ko esi tame ilitum sok katiki chola pugali theng the ta tiki onangi theng the katiki ta rong ni rong khom yo sắp số chuỗi chom là bùa bảng gali rong ni rong khom chuỗi chom nó là tăng te phong cắt flexi jut kop po là si cái tiki lo tăng te alon pedal jot nang ji là pen paong jot nang ji bong khom ta là puson thak thak lo birik ta là puson thak thak lo ilitum jor lo nang ji là jor lo tăng te ilitum tangka ke bang awar chiri apari nang ji kalang at least awenai seta
cirisi เป็นอัฐะไหน cirisi ก็เลย cirisi เป็นอัฐะไหนกติกิลองเลเกini tu malong doa lah apa sih tiki nanti lalu lo tante ini tu jing turun po nasi labang so sai katiki ya lama pun tak terang sangho benta pine ethethini ke thandon kantung dolang lo tante nani phanta por pilo la so phike itu apor ta ngontai si pleng kai kai lo po sih alom so por nani phanta por pilo ngang lo ni Mangso kamu karju ating pen alangi busar kami itu mengklar dalam nang thanpot itu pan ning na parung depon itu no angke itu na tribe made rongaso angke itu la ketia por nang ni loposi anu tinta choklem brek ji pansi itu kado bi pantami ni penceng log kado bi tami iklim di pan body pon nampu si ni mathapon pon bomlo la posi la elitumge kheti pen posi la kheti pen elitumge kiduk bang sonda elitum kapre iklim dami ge abar sa gela la kheti por ke kheti ichu methang ke chuklem lor la bang so kacau kiwe ke metang ke cucu long si la si oke pronta ke misen posi la bangsu ke klem apor ahuto tema la pensi la apor ini tu katu ke vitami so klem nun pusi ning the ponlo la pen non ini tu la bangsu alam itu pan la bangsu kheti chuklem nai pen gunana ni la ke klem kidam kuson ke misen ni ma buili tu asal pen nilito aphan ke thana pakla da ko churu par pilo si bangso lama puta bangke ilitum kado abitami tuklem pon pusi ani nilite sanlam le di monang li puhoi hoi le ye bostu ke non han itum angkir atum han jorlo di puwa bojar da theglo hiti da theglong ji da hala Aki ong ahana bangge habit pensiwan di ke egali habit pensiwan lapen ajha ka tu mangge la ke che tum ka tikia han si ke jor tu emet han ka tikia bangge awade nasi bisaralam itu dungkek jor lo city long mane mohanogor guwahati bethe dungkek ke nam cheri o muni tu sangbage jor nam ni ke nam ni da thike la so dung ke to warak kung bang bar pi bar so ke dam a thai ben dong ke wan lo ne pilo ne chini ne la ma si nam ne de titi na po ya ako doctor la po thak hai di bang bar so bar pi ke dam a thai tong pen tong ke wan lo ne pi ne chini ne la po la son ke pinchong je de je phan ke itu mo kai kita ko pu mayo hala hen kopia hen lo ne la arwo itu kukumeyong te yo non si te ni de la jokta ning do o hai kali hala arwo hai kali thamanai kali la itu non Henru yes Henru itu kai te habit pensiwan ber body la pen dungke habit pensiwan ber body ande itu tiki det pia pot lo tiki det nang pot ne tiki det payar lopen kewan pulote lagi jok tanam tuji la bangge katiki Henru katiki adung kek pulote la ta jok tanam tu po muni tu ma thayu ne kia kama we pedi ar phek ta prang tiki ke ar phek katiki pu je than the prang ni kan thom kya ko prang ke je than ni ali aning si ke oi tu ar phek ong ko pulasa ajo ke haite ke pan da sumu ar phek ong puje ji pudu tu non ke ar phek ke e tu lo di tu son thak si tu hen ruta e det tame la pen dung ke ta e det tame la pen idum ke idum methan ke e aport lo te la ke jok da nam ji la pen ali da du ji non ke bang ke e aport si idum ke jor pi pulote hala ke e ve ka tu ke chu jor tu jok plot lo itum karbi itum si chu jor pi tu det le lo la bo yo itum
อันมาอันเล็กลงที่ละอันจะลงเลยเด็ดเลยอาทิตย์มาหาละบางพันปีนั่งกอกเลยมาทีแล้วปุยละสินี่ก็มาทักไอ้ตุ้มยีระตุ้มปะกอดเตี้ยตุ้มอันนั้นจอร์ลบมีอุลเสร็จแล้วละเกจอร์อันนั้นกัดที่เกี่ยวปอดเล็ดนั่งจอร์เทคแล้วแต่ละก็อันเล็กองมุจอดจีรันนอนอีสิเทรักไม่มีอารมณ์เด็กละก็ปีนี้เป็นนับเล่นนั่งเลยตุ้มกุหตี้นั่นทุดำสิตาเทคลงปอบ้านกุหตี้อันนั้นเนี่ยฮะปูลองนิดนั่นทุดำเลยตาเทคลงปออะตุ้มมีดีแค่ตาเนลินิงเจลสวาลับมันจาลงมันจะดอลงเกลียลงนั่นตุ้มเวียนทุลังนอนฮัลลังรอยกระเจ็ดตอกเป็นฮับปัวปานิงการอิเสียพรังเกลาลงเลยไปปังใจฮับเนลิตาอาร์จูโลลาเนลิตาฮัตาโคปิเนกติกิดามีนิงฮักอามาสิอาร์จูโลอามานันทันโอเลกริซาร์ฟอเรสปูอามาเนลิตาออดัมไฮเฮเดอามันนนเกเกเจียตุมบังติกิเดนนอินใจปังใจฮับกันลินนเกฮันพอมาพิลิร์เซงเกดีอันเกฮัลดักฮัลสวาฮันพิลิร์เซงไทยเทงที่ดามังนี่นนนิงเกรงดามังจอร์ลงวันเกดีฮัตักเป็นอามานิมันจากมาลงเกดัวสอร์ตาลังดุนฟรองเกดีเทรักไม่มีละปุยituมังเกกาเซเลตปูดามาสิกลันดักละปุยละเป็นลงลีดาเกเชไรเกเทituมันเด็ดเกเชไรเกเทปุกดักสิกลันดักอาทิมาเด็กก็เชื่อไรพูดเลยลงเลี้ยสิกระไรนี่มาติดกติกีพูดแล้วแต่ลงเลี้ยมาสิติกีเชื่อไรทิพย์มาติดลากบางนั้นเชื่อไรดุนลงเลยลูติกีวันนั้นลูติแล้วเป็นดูการเงินตัวนั้นพูดทัดแล้วลงเลี้ยทักซี่มีทิพย์ยี่กันดีอันเกล่าส่วนลงเลี้ยบางนั้นเชื่อไรริลูลักเยอะลาพอสิitu ด็กก็เชื่อไรพูดแล้วแต่ติกีปิกนั่งจีแล้วเป็นดูการแต่ดูปิกนั่งยี่ลากเชื่อไรนั่งมิโซรัมบางโอกาสจังอัตุมริสมาอัตุมเปสภาเอจริงอีพอบางดูการอิงนี่พร้อมก็ด้วยเวทก็ด้วยเทคโนโลยีไอจอมดำเลยเทคโนโลยีมีโจ้ใส่เสียดักกังนี่ดูการนั่นเนาะใครไม่เทรู้แล้วสินี่ตัวพันบางส่วนนี่มุเป็นฮังกัตกีละเป็นละปีริกทักอังตอนเป็นลังนี่ตัวมันกล้ากับลังในฐานพอดเป็นขีดเตียพอดเป็นเคลมนังจีบางส่วนลังในฐานพอดจูรุปอร์ปิกเลยสินอนบางแกอัปปอร์ดิ้งอุลโพสิลิตุมกัจจิงกีจิตฮันปินิงเวบางแกกับเปรกลัมเทบางแกจิตฮันดำเด็ดป้อมอร์นี่กับเปรกอังเด้งกับเปรกลงสิลิตุมส่วนกับเปรกลัมมาเตลับส่วนลัมทักเซตามิกับจิตฮันอังจิดูอุลามปอดกับเปรกอังเด้งลงสิจิงกีจิตฮันบางแกดูปอนทุรองปอสิปินิงเวกับดูกับเวlabang so talk show acing ki chethan nang kelan dun korte ingjir kethe ki dinga tum phan anta chorolo labang so lam kapache thanje phan nang litum kadoko be phan ta facebook along ka share je phan anut pen anut along ka palli je phan nang litum kadoko be phan ta tuning rilo la pen labang so talk show long nang ka chetong dun litum asar je ka haralang li phanta apor nang chipidun theka pot alang li phanta ka choro pajir lo lapen APHLC di phu LSC along a treasurer ke hai di riteran alang li ta apor nang chipidun theka pot nang li phanta choro lo se kadu ka we phanta choro pajir si pining we bangke lapan si kang tonic lo kardom